Assalamualaikum kembali lagi di YouTube channel si TV kali ini aku akan bikin bola pisang keju ini isinya keju ya ini wah mantap banget kejunya lumer di dalam nah seperti ini nih teman-teman lihat wah ini enak meleleh di dalam bahan-bahannya gampang aja bahan utamanya siapkan buah pisang ini aku pakai pisang barangan Terserah teman-teman mau pakai pisang apa aja boleh. Yang penting pisangnya bisa diolah ya, pisang olahan. Bisa pakai pisang tanduk atau pisang kepok. Sesuai selera. Ini aku pakai 12 buah pisang barangan yang ukuran sedang. setelah pisangnya disiapkan aku siapkan keju ini pakai keju quick melt atau keju cepat leleh atau bisa juga pakai keju mozzarella itu lebih enak tapi aku adanya ini kalau nggak ada bisa pakai keju cheddar ini dipotong kecil-kecil ya sesuai selera isinya mau banyak atau mau sedang atau mau sedikit ini potongannya sesuai selera teman-teman aja ini aku potong kotak kecil-kecil sebenarnya dari satu bungkus ukuran besar ini untuk 12 buah pisang itu cukup ya setengah-setengah aja ini dipotong-potong Setelah kejunya dipotong-potong, masukkan ke dalam wadah yang ada tutupnya ya, biar tidak mengeras. Kemudian kukus pisang sebelumnya dikupas dulu agar gampang nanti. Ya, Mau dihancurkannya? Dikukus selama 10 menit aja, jangan lama-lama. Nah, hasilnya seperti ini, sesudah 10 menit angkat. Kemudian, lumatkan atau hancurkan dengan menggunakan garpu. Dihancurkan hasilnya seperti ini, kemudian siapkan 3 sendok makan tepung terigu 100 ml air, ini diaduk hingga si tepung terigunya larut Ini nanti untuk bahan pencelupnya ya, sebelum digoreng, dicelupkan aduk hingga merata. Kemudian siapkan tepung panir secukupnya. Dan ini pisang yang sudah dilumatkan tadi atau dihancurkan, kemudian kita buka si keju yang sudah dipotong-potong tadi kemudian ambil satu sendok makan pisang yang sudah dilumatkan nah bentuk seperti ini lalu di tengahnya disisipkan atau dimasukkan keju keju quick melt atau keju cepat leleh Lalu dibentuk seperti bola. Nah, seperti ini. Ini ukurannya terserah ya. Aku ini ukurannya agak besar. Kemudian setelah itu, setelah dibulatkan, masukkan ke bahan pencelup tadi, tepung terigu sama air. Setelah itu, dimasukkan ke tepung panir. Lakukan hingga bahan habis. Nah, hasilnya setelah beres seperti ini. Ini bisa dijual langsung sebagai frozen food ya, bisa disimpan di freezer. Atau kalau mau dijual digoreng dulu juga itu lebih enak. Dikasih topping atau tanpa topping pun juga enak. Nih, dari 12 buah pisang jadinya 14 buah. Bola pisang kejunya Ini aku mau goreng sebagian dan sebagian lagi Mau disimpan di freezer atau di kulkas Nanti kalau pengen tinggal goreng Praktis kan Siapkan minyak goreng Panaskan minyak goreng Kemudian goreng si Bola pisang kejunya Goreng hingga matang atau kecoklatan Jangan lupa dibalik agar tidak gosong. Nah, goreng hingga kecoklatan aja. Atau hingga matang. setelah matang angkat lalu tiriskan Untuk penyajiannya, aku pakai kertas alas bolu kukus. Ya, ini fungsinya selain mempercantik tampilannya juga untuk menyerap minyak dan gampang. Ya, kalau mau makan, tinggal diambil bersama kertasnya, cantik kan? tapi kalau enggak ada juga enggak apa-apa enggak usah pakai juga boleh kemudian aku kasih topping ini pakai topping donat topping rasa coklat sama di rumah ada rasa green tea dan sebagian lagi aku enggak pakai topping ya biar rasa originalnya toppingnya sesuai selera teman-teman sukanya topping apa Tinggal pilih sendiri, nah, ini cantik, kan? Jadinya, setelah dikasih topping, nah, ini. Setelah jadi, dikasih topping. Ada yang rasa original, coklat, green tea, tapi dalamnya semuanya keju. Bisa juga, kalau misalkan teman-teman suka coklat, ya coklat leleh juga bisa. Nanti di dalamnya coklat, ini aku pakai keju semua biar uh, seimbang gitu, manis dari pisang, kemudian gurih dari keju, dan manis lagi dari toppingnya. Nah seperti ini hasilnya uh Tuh kan kejunya meleleh ya Apalagi pakai kalau pakai mozzarella ini pasti lebih mantap gitu Tapi ini juga udah enak Ini aku akan coba ya ini hasilnya enak Pisangnya berasa Kejunya manis, asin, gurih Mantap Gampang banget kan bikinnya Dicoba ya di rumah ya teman-teman Bola pisang keju Enak banget mudah bikinnya Terima kasih, jangan lupa like, comment, subscribe, dan share si varian TV.